Bormar hókumote aijja uggwá bodda elan goijjé. Bormar hókumote hoitó sádde ki, ítara bílkul redi, 3,88,797 zon Ruáingaré repatriation goríbolla bóliyoré Arkan state or mazé. Zeén niki giyé dé Julai 2026 or mazé Bangladecór hókumote 8,28,824 zon maincór list diyé horé Bormar hókumotoré. Kintu ítara verify goijjé dé 4,26,545 zon manúic. E 4,26,545 zon maincóttu ehón Bormar hókumote hoitó sádde ki añára 3,88,797 zonoré aníbolla bóliyoré redi óiyi. Toi ar 4,241 zon foijjonto manúic hóram maincór listit asé hísafe ítarar hotá nohó. Ammatta eilla yó noó dé 3,88,797 zon maincóre ze hodin verification goijjé, íin beggínoré nizaibó dé eilla yó noó. Kintu 3 lak ó nizait fare, 2 lak ó nizait fare, ítarattú redi óiye édun manúic éin hoitó sádde saáiyoré, haré haré nizaibó dé íin. Ocántir zoriya tension loiyóre mane ki añáttu ehón beci ocúk soler. Tóile Julai macór mazé Bangladecóttu zeggúa Ruáingar listi diyé, e listi motafek nizar diya. E listittu yá ítara 3 lakor obar maincóre ót gorí félaiyé. Hon hon manúic Arkan state or mazé accíl dé ítara, ítararé yá repatriation goríbo éin hoitó sádde. Ere bútore Bormar ministry office or torfóttu yián nohó dé, íinoré nizailé ki ki dibo dé, ki ki right dibo dé, ki ki hók dibo dé, yián kissú nohó. Ítara bos yián hoitó sádde ki, Bangladece Julair macór mazé zeggúa añáráre listi dil, Ruáingar maincór 8 lakor obar, íin tuáñra 3 lakor obar maincóre verify gorí félaiyí, ót gorí félaiyí. Iín manúic beggín hondin hoiyé dé yá, zeén niki 2017 or mazé accíl dé manúic íin. Yar age 1991, 1992, 1982, íinor zobanar gín noó. Ziín nua aiccé, nua accíl dé Ruáinga manúic asé, íinor hotá hoódde yá. Tóile Bormaye yó razi ódde dé házar, mogor eré bútore hotá luwai táikke dé ki, Bormaye ki diyoré nizaibó dé yían. Háir zeén óibou goi, cúkuriya, onorá dua durud goríba. Allah añárar uore rahámotor nozore saáfan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.